Superintendente Polísia Júlia Gama konsidera nia hetan diskriminasaun iha prosesu promosaun diviza ba ofisiais PNTL. Iha sábadu ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o promosaun impozisaun diviza ba ofisiais hamutuk na'in 63, maibé na'in ida hetan suspensaun, tanba prosesu investigasaun ba ofisiais ne'e nia kazu seidauk konklui. Ligadu ho kestaun ne'e, Superintendente Polísia Júlia Gama konsidera nia hetan diskriminasaun iha prosesu impozisaun diviza, tanba iha promosaun ne'e ofisiais balu mós komete hela kazu, maibé la hetan suspensaun no prosesu promosaun diviza la'o nafatin. Dúvida uitoan de'it, maka tanba sá mak tenke akontese nune'e? Será que kazu ida pekulatu sira ne'ebé maka agora daudaun iha hela iha tribunál, hanesan daudaun ha'u bele fó inisiál, krime pekulatu ida ne'ebé maka fa'an kombustivel mina instituisaun nian, seidauk iha desizaun. Ida-ne'e ita-boot sira mós haree. I akompaña publikamente ema hotu haree. Maibé la demoradu. I iha mós inisiál BZ, inisiál AQ, falsifikasaun dokumentus ba veteranus nian, iha mós DM, C, kona-ba kazu infrasaun disiplinár ne'ebé mak ita rejistu hela, ita hotu-hotu, ha'u rasik hatene muito bem. Iha hela ne'ebá, maibé la demoradu. Ha'u tau konfiansa nafatin ba ita-nia Sua Exelénsia Ministru Interiór, atu haree didi'ak nia desizaun sira fila fali ba iha dia 20 horisehik iha 11 horas 10 minutu, bainhira kuandu ha'u iha parada laran, katak prepara ona para atu bá promove. Tanba iha promosaun laran, iha prosesu de promosaun laran, aprezentasaun katak polítika Ministru Interiór nian hotu promove ema hotu-hotu ba oin, maibé iha minutu ida ne'ebé mak ha'u atu hakat ona, iha impedimentu ida ho kualifikasaun de infrasaun disiplinár ida ne'ebé ke mais ki'ik, maibé demoradu. Ha'u hanoin dehan katak diskriminasaun mak ida-ne'e, transparénsia, injustisa mak ida-ne'e. Entaun, vamos, ita hotu hakarak presiza atu aprezenta para ema hotu-hotu bele haree, oinsá mak ita bele hadi'a sistema birokrasia manajemen ba ita-nia instituisaun ida-ne'e. Ba kestaun ne'e, Ministru Interiór hatete, despaxu promosaun ba Superintendente Polísia Júlia Gama sei demora, tanba prosesu investigasaun ba problema ne'ebé nia iha seidauk konklui. Despaxu ohin lee ne'e, rona to'o 8 meses durante prosesu ne'e, prosesu ne'e hotu ka la hotu, nia tenke promove. Ha'u labele ko'alia sai nia promove todan ka kamaan, mas karta ne'e mai, ami prosesa, em 8 meses, hotu ka la hotu, nia tenke ser promovidu. Ne'e iha despaxu klaru. Ne'e ka, ne'ebé la iha, ha'u la simu karta, ha'u simu karta de'it mak ida-ne'e de'it. Ofisiais superiór PNTL na'in 62 ne'ebé hetan promosaun impozisaun diviza, tuir despaxu promosaun ofisiál superiór PNTL númeru 15/G/MI/3/26, PNTL, kompostu husi Superintendente Asistente Antiguidade ba Superintendente Polísia na'in 23, Superintendente Polísia Antiguidade ba Superintendente Xefe Polísia na'in 22, no Superintendente Xefe Polísia Antiguidade ba Komisáriu Asistente na'in 17. Juliana Maria, GMN.